Canada est le foyer de plus de 7 millions d'immigrants. On estime que plus d'1 million de nouveaux immigrants additionnels seront accueillis au pays au cours des 3 prochaines années. Vivre au Canada peut signifier de nouvelles possibilités ou une réunification familiale. C'est aussi la sécurité et la libération de l'oppression. Des millions de personnes cherchent à vivre au Canada, mais le processus d'immigration canadien peut être très complexe. Le processus peut être difficile et déroutant, les lois et règlements changeant fréquemment. C'est pourquoi de nombreux candidats utilisent les services de consultants en immigration. Il est important de savoir que la loi canadienne exige qu'un consultant en immigration soit autorisé à pratiquer par le CRCIC. Autrement, une personne doit être membre d'un barreau canadien ou un notaire au Québec pour donner des conseils en immigration en échange de tout type de compensation. Le CRCIC réglemente plus de 4600 consultants en immigration canadienne. L'organisme protège les candidats des agissements frauduleux, illégaux et non éthiques dans le cadre de leur processus d'immigration. Une représentation illégale peut entraîner une amende allant jusqu'à 100 000 $ et une peine d'emprisonnement maximale de 2 ans. Et une demande peut être retournée ou refusée. Assurez-vous que votre consultant en immigration canadienne est autorisé par le CRCIC. Sachez qu'il existe de nombreux représentants non autorisés travaillant dans ce domaine. Le CRCIC est là pour protéger ceux qui font une demande d'immigration au Canada. Visitez notre site web pour vérifier que votre consultant est autorisé. Cherchez un consultant réglementé en immigration canadienne pour qu'il vous aide dans votre demande. قدم المستشار القانوني المختص في الهجرة شمس الدين شوشان خلال ندوة صحفية تفاصيل عديدة حول التغييرات الجديدة التي طرأت على مسألة الهجرة القانونية إلى كندا. نبدأ منهم تغييرات هذوما اللي هو ثم ولت انتقائية، ثم سيليكسيون تجرى من بنك كونديداتور، بنك معناها ترشحات يتقدموا فيها كل ما واحد يحب يمشي لكندا. من البسان هذاك وزارة الهجرة تنتقي الأشخاص اللي تلقى فيهم المميزات اللي حاجتها بهم في سوق الشغل الكندي، تعطيهم إقامات بطريقة سريعة. الفرق الكبير الهام اللي قبل كانت الكندا الهجرة تتمدى على 6 سنوات، من 4 ل 6 سنوات، توا معناها وزارة الهجرة بمقتضى التغيير هذا تولي أسرع الاختيار والانتقاء. الملف يدوم ما بين 12 و 18 شهر والإنسان التونسي يكون يولي مقيم دائم في كندا. وأشار شمس الدين شوشان إلى أن عامل السن والدراسة وإتقان اللغة الفرنسية والقرابة من أبرز العوامل التي قد تسهل الهجرة إلى كندا، إضافة إلى هجرة العائلات. الامتيازات أهم معناها لي كريتير دو سيليكسيون هما عامل السن، الدراسة، الدومين دو فورماسيون اللي هو الدومين دو فورماسيون، الميتريز دو فرونسي اللي هو عامل مهم جدا في التنقيط، القرابة في كندا، وإذا عنده معناها عقد شغل
مرخص ليه معترف به من كندا، يزيدوا نقاط اخرين. هذا من ناحيه اخرى يشجعوا على هجره العائلات، معناها كي تجي كوبل معهم دي زونفون ثم دي بونيوس، معناها نقاط يرفعوا لهم المستوى ويسهلوا الانتقاء نتاعو من الباسنت كونديداتور. مشروع قانون الهجرة إلى كندا الذي تم تنقيحه مؤخرا يعتبر من أبرز الحلول التي قد تساهم في التقليص من الهجرة السرية خاصة لدى الشباب. السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. نتأسفوا باش نفرحكم اليوم ان شاء الله. اليوم لو 17 سبتمبر او مؤخر تو 7 نتاع الليل في مونريال سافوار. انا عندكم قرابه 1 دو ماتان لو 18. جوست حطوا لي سي بون معناها لايك تسمعوا وتشوفوا une très grande et importante nouvelle باش نسوقها لكم، باش نحطكم شويه في الاطار باش نعرفوا شنو هي المرحله الجديده اللي طون اتوندو دوبوي 2 ans من 2016. العباد الكل تستنى معناها il y en a beaucoup de monde qui attendent cette déclaration officielle. طمخ هذا الجمل فانجب الحمد لله، معناها اريما مش بقر ولا حاجه. جوست حطوا لي لايك كل شيء اللي صوت تسمعوا فيه بور كونتينيي. سي بون بالنسبه للصوت والواحد كل شيء كيما قلنا معناها ça a été déclaré معناها officiellement. Il y avait des rumeurs, des déclarations de report de date d'ouverture تاع la fameuse portail Arima اللي هي البورتاي الجديده اللي عملتها المينيستير دي ميغراسيون تاع الكيبيك، اللي بمقتضاه حسب القانون اللي دخل اون فيغور لو 2 اوت ديرنيي الكيبيك ما عادش باش تستعمل السيستم دو برومي اونتري برومي سيرفي. elle a adapté comme plusieurs provinces وبما قبلهم معناها لونتري اكسبريس فيدرال اتخذت الانتقائيه معناها السيليكسيون دي كونديدا اللي حاجتها به باش تعيط له حسب مقتضيات سوق الشغل وحسب البزوان نتاعها اللي هي تحددهم، اللي نجم نحطهم ما بين قوسين اللي هم لحد الان ما همش واضحين. ما عندهمش الوضوح والكلارتي والشفافيه نتاع لونتري اكسبريس فيدرال، خاطر في لونتري اكسبريس فيدرال السيستم نتاعهم دو سيليكسيون بازي سور لو كالكول دو سكور اسمه السيستم دو كلاسمون جلوبال يعطيك دي ريزولتا كونكري ديريكتومون. باغ كونتر لا ريما صحيح مازلنا ما جربناهاش، اما مازال ما تعطيش الكلارتي هذاك، معناها يخلينا شويه امبيغويتي في لي كريتير دو سيليكسيون. هما قالوا صحيح لنا دي كريتير لنا دي فالور ا بروندر اون كونسيديراسيون، اما هذا ما يمنعش اللي ثم البوفوار نتاع المينيستير في السيليكسيون سوبجيكتيف باش ما نقولوش حاجه اخرى اللي كونديدا حسب الكريتير اللي هي تشوفهم صالحين بها. شنو هما اللي صالحين بها هذا مازال مش واضح، ان شاء الله يتوضح في الايامات الجايه. باهي اليوم باش نتوجه بكلامي لدو بور دو فولي. الفولي الاولاني جو في مادريسي ا تو الموند بالنسبه لخاطر البوبليكاسيون هذه جاريه على الباج نتاع بيانفينيو كندا وبارطاجي في الجروب نتاعها immigration et installation. Je نتكلم d'une façon générale pour les gens qui veulent déposer leur demande toutes seules, qui ne veulent pas recourir à un service professionnel, mais يحبوش شكون يعاونهم، soit un consultant, soit un avocat, soit un notaire, soit صاحبهم بلاش quelqu'un non rémunéré, peut-être un représentant. باش نتوجه بكلامي للي كانديدا نتاعي معناها partout dans le Maghreb. J'espère bien qu'ils me comprennent معناها خاطر j'essaie de parler arabe français خاطر la majorité ils comprennent mieux l'arabe احسن نفسر بالفرنسي pour ne pas être باش ما نقعدوش نعاودوا معناها الحكايه هذه. Donc je vais m'adresser pour monsieur tout le monde et madame tout le monde et après je vais viser mes candidats personnellement خاطر tant attendu tant قلنا لهم اليوم on était à jour toujours في l'information في البلان de communication نتاعنا toujours on les avise باللي نوفوتي باللايف نتاعي ديما نقول لهم مش تما موجود. هذا ما يمنعش اللي باش نحطوهم في السيتواسيون باش يعرفوا الايامات الجايه شنو يستنى فيهم quelles sont les exigences وشنو هي les étapes à prévoir. Donc للناس اللي pour monsieur et madame tout le monde نجم نقول لكم اللي سيستم اريما هذايا pour le simplifier c'est un portail بوابه de dépôt de candidature تخرج عليك في offre d'emploi. دخلت السيت طالبين شغل، انسان طالب شغل باش تحط مطلب سي سا
باش تقول انا باش تحط السي في نتاعك، باش تقول انا راني فلان الفلاني، عندي كذا وكذا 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 كوم انفورماسيون بيرسونيل، وهذوما مي كومبيتونس بروفيسيونيل فيهم كاركتيرستيك اللي انا بديت نخدم في البلاصه هذيك من الوقت هذا الوقت هذا، من وقت من العام هذاك العام هذاك، عندي دي ديبلوم، هذوما اساميهم الدبلومات نتاعي وين خديتهم، هذا المستوى نتاعي في اللغات فرونسي اونجلي، هذا الكل فوزالي لو ديكلاري دون لا بلاتفورم اريما اللي باش تحل غدويك ان شاء الله مع 8 نتاع الصباح توقيت مونريال، زيدوها 5 سوايع بالنسبه لتونس والجزائر، وزيدوهم 4 سوايع بالنسبه للمغرب. دونك البلاتفورم هذه باش تحل، تو الموند فون ديبوزي لور ديكلاراسيون دانتيغي باش يحطوا البروفيلات نتاعهم وباش يصبوها في الباسان. لو فيت اللي نتوما صبيتوا الباسان مش معناه اللي نتوما اختاروكم ولا سي بون، نو، انت انسان بينت على رغبتك في الهجرة للكيبيك، وتوا الكرة في ملعب الكيبيك، وزارة الهجرة بالخصوص باش تختار وباش تنتقي لي بروفيل اللي هي تلقاهم الأجدى واللي يصلحوا لها حسب الكريتير اللي هي حاجتها بيهم. هي لمحت شوية ما بين الآج والدومين دو فورماسيون، هذا ما يمنعش اللي العباد الكل عندهم دي شانس بور افوار سيت لوبورتونيتي ديتر سيليكسيوني بالباس. دونك لا بروميير ايتاب هي باش تعمل ديكلاراسيون دانتيغي في وسط البلاتفورم اريما، باش يطلبوا عليك اوراق، مش اوراق معناها دي دوني، هما صحيح سي سون دي دوني فيرتويل معناها انفورماتيزي باش تحط على فورمولير كذا كذا، اما لازمك تريفيريهم بور دي ريزولتا كونكري، معناها باش تقول له انا مستواي في الفرنسيه متوسط، لازمك تبروفيه افيك ان تيست اللي هو تيف تي سي اف دالف ودلف، هذوما المقبولين للحظه هذه بالنسبه لكيبيك. والاي يو اليلتس اللي هو تيست نتاع لونجلي هذا مقبول. باش انت تبرهن باش تقول له عندي مستوى في الفرنسيه، لازمك تحط النتائج نتاع ان تيست ريكونيو، هذايا معناها يحتم عليكم تعديوا لي تيست pour pouvoir soumettre la demande. صحيح تنجموا تحطوا البروفيل نتاعكم سون لي تيست، مي الروم نتاعكم في الاريما معناها كيفاش يقولوا هما لو روم معناها ماركتي لو روم سامحوني، معناها لو روم نتاعك في الصف، انت باش تكون متاخر، ثم عباد تبدا مديكلاريا قبلك ودي تيست لينغويستيك ديجا بري، هذوك ils auront plus de chance et la probabilité d'être sélectionné بالنسبة للباسان. Donc tout le monde ils vont déposer la demande هذيا، elle sera ouverte 24 sur 24 7 sur 7 jusqu'à l'infini، ما عادش تم soumission à une date prédéfinie، non، البلاتفورم محلولة. Juste j'aimerais souligner اللي هي l'ouverture c'est demain matin. Donc il faudra prévoir un plan de contingence، معناها نقولوا اللي هي بلاتفورم جديدة، ils l'ont essayé صحيح، اما التجربه تقول لنا اللي كيما جرى في المون بروجي كيبيك وقت اللي حلوا السيستم لاشالونداج، السيستم ما قبلش ان تيل اشالونداج ان سارتان مومون، معناها العباد الكل سي با ايفيدون ولا سي با امبورطون، معناها اللي انت مع 8 نتاع الصباح بتوقيت مونريال باش تدخل لاغيما بور نو با بلوكي لو سيستم، تقول مثلا 20 مليون يدخلوا في نفس الوقت، ما تعرفش عليه السيستم يسوى فيابل قبل الشارج هذيك دو كونيكسيون او ميم طون. دونك ne faites pas cette faute، معناها العباد الكل معناها جو سي جو m'adresse à une minorité devant les demandes، mais ما تحاولوش تحلوا، ما تدخلوش في نفس الوقت pour alléger sur le système باش يتحل معناها باش يمشي à l'aise pour ne pas avoir des difficultés techniques ويتبلانتا ويقول لك نو pour un entretien électronique ولا entretien technique à savoir يلقاوها السبب باش يزيدوا يوخروا في اللاغيما ويبلوكيوه كيما جرى في المون بروجي كيبيك عملناه في جانفي. دونك هذه اونتر بارونتيز، سا نوبيش عندكم الحق باش تدخلوا اللاغيما. تشبه هي معناها اون في انفورماسيون عليها معناها مع المينيستير دي ميغراسيون من اوت، ديجا عملت لكم فيديو وريتكم لاغيما قبل العباد الكل، هذاك معناها من اوت وريتكم لاغيما والبورتاي وكيفاش نوما لي انفورماسيون، عملنا انفورماسيون دون سو سونس دو تيل سورت اللي هي تشبه برشا المون بروجي كيبيك، ما فيها حتى شيء زي. لا سول ديفيرونس هي الرابروشمون والسينكرونيزاسيون ديريكت مع الباز دو دوني نتاع ليفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم، معناها الموتور دو ريشيرش كي تحط الدبلوم نتاعك اوتوماتيكمون باش يعطيك ان رابروشمون مش ديسيزيون فينال، هذه فيت اتونسيون، سي ان رابروشمون افيك لو ديبلوم اللي موجود في الكيبيك مع الدومين دو فورماسيون. Ça n'empêche, selon mon expérience, faites attention, راهم les diplômes ils peuvent être
modifié وينجموا ما يعطيكمش parfois une licence statique un bac ou une autre licence لسبب أو لآخر ولا قبل تخذت قبل une date exacte de changement de module في وسط المينيستير نتاع l'étude نتاع البلاد نتاعك راه يتبدل لك الدك. Faites attention dans ce sens. Donc الرابروشمون هذاك تحاولوا تاخذوه بعين الاعتبار صحيح حاجة باهية pour être sûr du domaine de formation et du niveau de scolarité. Ça n'empêche l'évaluation comparative راهي مهمة جدا pour être sûr à 100%. هذه عاودتها للمرة الألف. Donc je تحل la rima. Demain vous allez déposer des déclarations d'intérêt. Ça هذه l'étape واضحة. العباد الكل il va créer des comptes. Tout le monde ils sont un peu intellectuellement معناها ils manipulent bien les outils informatiques. Ils vont créer des sessions, ils vont créer des comptes, ils vont remplir un formulaire en ligne, ils vont déposer une déclaration d'intérêt. La question qui se pose واللي ما عندهاش réponse هي وقتاش الميدي باش تولي تبعث لي زانفيتاسيون. هذا ما نعرفوش معناها مازلنا ما نعرفوش وقتاش الميدي elle va rentrer dans le bassin et elle va commencer de sélectionner les candidats et leur envoyer des invitations. هذايا مازال ما حد ما يعرفها. ان شاء الله ما تكونش بعيده معناها ان شاء الله مش بعيده. En attendant on profite بالنسبه للناس اللي ما عندهمش دي تيست لينغويستيك واللي ما عندهمش دي ايفالواسيون كومباراتيف de les faire ويعملوا دي ميز اجور البروفيل نتاعهم في اللاغيما اللي باش تكون محلوله 24/24 7/7 وتنجموا تعملوا فيهم دي موديفيكاسيون اي دي ميز اجور quotidienne. معناها كل ما تبدل حاجه تقدمت في العمر tu peux la changer, tu peux actualiser votre déclaration d'intérêt tant ما جاتكش l'invitation. Donc elle est accessible. Une fois que vous avez soumis la demande حاجه بركه faites attention في الرemplissage نتاع les informations personnelles au numéro des passeports وهذوما كلهم خاطر ils seront figés, vous ne pourrez plus les changer une fois que vous avez soumis votre déclaration d'intérêt. Faites attention surtout les informations personnelles l'anine اسم واللقب والباسبور je crois comme ça. Donc la rima تحلت ان شاء الله. Aujourd'hui vous pouvez créer vos comptes, vous pouvez déposer vos informations. اللي ناقصته انفورماسيون في الفرنسي في الواحد صبها. ما تحاولوش تحطوا لي زانفورماسيون هذيك كيفاش يقولوا هما ليكسبيريونس بروفيسيونيل نتاعكم كان ما تبدا عندكم ديزاتيستاسيون اي دي دات بريسيز خاطر باش يحاسبوكم عليهم. اعملوا ليستوريك نتاع لي دات نتاعكم نتاع ليكسبيريونس بروفيسيونيل نتاع 5 سنين. ما تخليو حتى انترفال فارغ ما بيناتهم. نعملوا فيديو دون سو سونس كي تحل لا ريما نوريكم tous les étapes comment remplir un formulaire sur la plateforme. و bonne chance pour la suite بالنسبة للسيليكسيون خاطر السيليكسيون حاجتين ما نعرفوهمش وقتاش باش يبداو و quels sont les critères اللي باش يهزوا عليهم soit domaine soit l'expérience soit العمر soit connaissance soit lien soit parenté soit une combinaison de deux facteurs. ما ثماش un calcul de score adéquat ولا حاجة واضحة كيما الاس سي جي في l'entrée express. l'entrée express تم بارام تم une grille de pondération. Le Québec non ما ثماش. Donc le choix c'est باش ما نقولش arbitraire mais dépendra du pouvoir discrétionnaire du ministre. هذه attention وهذه مربط فرس très importante الremarque هذه. هذا هو بالنسبة للغيما. Donc tout le monde vous aurez la chance demain pour déposer vos demandes. حضروا رواحكم. Une fois que vous aurez l'invitation vous serez appelé à payer les frais gouvernementaux en ligne. Faites attention, il faut prévoir un paiement en ligne avec une carte de crédit. Tunis, il n'y a pas la possibilité d'avoir cette carte de crédit. Essayez de vous débrouiller avec vos amis, vos parents à l'étranger. Si vous avez des consultants, contactez-les. Donc il faudra prévoir ça. خاطر يعطيكم ديلي تاع 30 يوم. كان ما تجاوبوهمش تفسخ لك الدوموند وتطيح لك الدوسي في الماء. هذا il faut la prévoir aussi. Donc le dépôt de formulaire c'est gratuit. La plateforme est ouverte pour tout le monde. الناس الكل باش تحط البروفيل اللي تحط وديكلاراسيون دانتيغي تقعد فالابل اون اني. كان ما جاتكش انفيتاسيون في هذا العام تتفسخ ترسل تعاود واحده جديده gratuitement. كان جاتك الانفيتاسيون après une semaine 2 semaines vous continuez
تخلص الفلوس نتاعك dans un délai de 30 jours. Par la suite تجيك la liste des documents personnalisés، تجيك في البوات ايميل نتاعك، تجيك l'invitation هذيك تقول لك c'est bon vous acceptez la demande. وقتها تمشي لمون بروجي كيبيك tu crées la demande، تعمل الدوموند نتاعك اوفيسيال، تخلص الفري غوفرنمونتو، تجيك ليست دوكيومون بيرسوناليزي وتبعثوا الوراق فيزيك، تبعثوه من المينيستير يعملوا لهم التريتمون. هنا فات اتونسيون وقتها تجرى ليفالواسيون كونكريت دو فوتر دوسيي ويجرى لك الكالكول دو سكور. معناها سي با ايفيدون دو كريي، vous pouvez créer votre compte على لاريما، تنجم تصب ديكلاراسيون دانتيري، vous pouvez avoir l'invitation، tu peux même créer votre profil Mon Projet Québec et tu payes les frais gouvernementaux et tu envoies les documents ou dit refus à la que tu n'as pas atteint le seuil d'acceptation. Faites attention, la procédure, soyez sûr, vous avez dépassé les seuils d'acceptation. Il y a 50 les célibataires ou 59 les familles. Faites attention dans ce sens. C'est pas comme l'express, ما توصلش للسوي ما يكسبتيكش من غير ما تخلص. الكيبيك نو، تنحيهم لك الفليسات. Frais gouvernementaux تاخذهم لك وتعطيك refus par la suite. Donc faites attention dans ce sens, calculez vos scores avant d'entamer une telle procédure. Une fois تكملتوا وعملوا لكم التريتمون، سهل لكم ربي يجيكم certificat de sélection permanente. ما عادش اسمها certificat de sélection de Québec، تبدلت certificat de sélection permanente. بالورقه هذيك تصبوا اون دوموند فيدرال باش تاخذوا الفيزا دو ريزيدونس نتاعكم والكارت دو ريزيدونس. هذه ليتاب تتعدى للوتاوا، معناها تمشي للمينيستير فيدرال، هي اللي باش تعطيكم الفيزا بعد ما تعمل انكيت دو سيكوريتي، انكيت سانيتير. هذه هي بالنسبه للبروسيسوس pour les gens qui veulent entamer toute la procédure toute seule. Faites attention، خذوا المعلومات من مصادر موثوقه. L'internet صحيح vague, tout le monde prétend qu'ils connaissent tous les trucs, c'est pas évident. Il y a beaucoup de gens qui ont eu de refus, ils font recours par la suite à des consultants pour corriger la situation. Parfois c'est trop tard. On a des dizaines de cas dans ce sens. خذنا نصايح من الانترنت من الفيسبوك، غلطت في dans un truc مشى دوس الكل، خسر وقته وفلوسه. Faites attention, ça n'empêche il y en a beaucoup de monde qui ont pu réussir leur projet. Ils ont gagné les frais d'un consultant ou un frais d'avocat, mais vous devriez prévoir un temps fou pour suivre les nouveautés, les règlements, les changements et avoir l'esprit très synchronisé avec l'internet, تتبع في الديتاي وتتبع في les nouveautés pour réussir votre projet. كان عندكم الوقت والقدرة والcapacité mentale pour comprendre les lois ou pour suivre، faites la procédure toute seule. ما تعملوش على دي كونسلتون فونتوم ولا واحد كي تبرومي ان بري با، نو، قدوا البروسيدور وحدكم. سينو حطوا الكره بوغ عطيو الكره معناها ان كونسلتون ان افوكا دو رونومي، سي با تو الموند خاطر il se spécialise. ثم دي كونسلتون il se spécialise dans des programmes spécifiques، خاطر هما اكثر من 64 برنامج. سي با تو لي كونسلتون كي se spécialise. معناها انتوما مشيو للكونسلتون المتخصص في الترافايور كاليفي دو كيبيك pour avoir l'esprit tranquille et les dossiers dans les bons mains. هذا هو بالنسبة للغيما حوصلة شنو هو باش يجرى هذا الكل. Je m'adresse maintenant pour mes candidats dans tous les pays, je ne vais pas nommer. Donc كما تعرفوا l'غيما c'est un système جديد في يتحل غدويكا. Moi personnellement j'en ai la formation. J'attends le système qui يتحل غدوة pour le manipuler. Il faudra prévoir au moins une journée pour que je puisse le maîtriser, pour les détails, les spécificités. Peut-être demain il y aura un achalandage كبير عليه, peut-être je n'aurai pas l'accès, ou il y aura des bugs ou des ralentissements, je ne sais pas, mais il faudra prévoir, je le manipule pour le comprendre. Je ferai une vidéo dans ce sens pour vous expliquer la procédure, mais dans un autre niveau, je dois former mes équipes. Donc mes équipes كيفكم باش نعلمهم. D'ici une semaine, toutes les équipes seront formées, elles seront performantes dans la maîtrise et ils maîtriseront la plateforme, la manipulation de la plateforme. Par la suite, à partir du lundi, on débutera le remplissage des comptes de tous nos clients. Je vais engager, mettre
toutes les ressources humaines pour compléter cette tâche. Au moins, tout le monde, ils auront leur profil complété. Par la suite, vous serez invité à réviser vos récapitulatifs de plateforme avant de soumettre les demandes officiellement. Le remplissage. On prévoit une semaine. On samedi lundi tout le monde aura leur compte pour les dernières vérifications pour soumettre les demandes. شنو نطلبكم منكم؟ عندكم البورتاي سينكرونيزي نتاعكم تدخلوا لهم الفورمulaire 0520 حطوه à jour معناها حطوا tous les informations manquantes واللي que vous jugez utile pour bien remplir vos profils وهذا هو اللي باش يعاوننا احنا pour finaliser vos profils le plus tôt possible باش ما نقعدوش نلوجوا على l'information manquante ولا كل شيء. Normalement tout est prêt كله حاضر. juste نتوما اخر نظره على الفورمulaire 0520 سجلوه على البلاتفورم نتاعنا و vous aurez l'esprit tranquille. Demain, ne précipitez pas, les bureaux ils seront bombardés avec des téléphones. Peut-être qu'ils ne pourront pas vous répondre. La vidéo est adressée pour vous soulager. Les projets d'ici 2 semaines, tout le monde aura leur profil déjà soumis dans la plateforme Arima. Par la suite, on attendra la sélection auprès de l'immigration. هذا هو بالنسبة اليوم. نشوف شوية عندكم شي سؤالات شنو هو موجود. Donc بالنسبة pour les gens qui ont un test de français, ils peuvent le déposer. واللي ما عندوش يعمل création de compte كي يجيب الريزولتا يدخلوا يزيدوا في السيستم. Il est ouvert tant qu'il a soumis la demande تقعدوا 12 شهر ينجم يبدل فيها ويزيد فيها l'information اللي حاجته بها و il sera régénéré automatiquement, il sera mis à jour. والرقم تاعو في وسط الباسان دو كانديداتور يطلع ويهبط حسب النمبر دو بيرسون كي اون سومي. من هنا من الاول باش يبدا فارغ الباسان. باغ لا سويت باش يبدا يكثر الكونتيتي باش تكثر بها دو تيل سورت بيان ايفيدون دو améliorer vos profils. عديو لي تيست دو فرونسي كاملين, عديو لي تيست دونجلي si vous avez la possibilité la compétence de passer l'anglais, l'expérience déclarée معناها خذوا des attestations valides pour ne pas avoir des contraintes par la suite. عملوا les évaluations comparatives نتاعكم pour améliorer le repêchage et l'accrochage depuis le système. Le système il prévoit numéro de référence, donc psychologiquement le décideur يبقى عنده évaluation, il va pas penser باش يلقى واحد par exemple un cuisinier عنده évaluation, un cuisinier ما عندوش يقول لك باش نقعد نلوج انا عليه هذاك l'attestation نتاعو valide ou non ها هذايا حاضر نهز هذا قبل الاخر. فهمت؟ dans cette approche il faut penser. C'est pas obligatoire, mais les petits معناها كيفاش الشيطان في الخفايا بين السطور. معناها il y en a quelques trucs, ce sont des humains qui sélectionnent, donc il faut leur faciliter la tâche pour vous sélectionner. On utilise même email. Ok. Pour Arima, on utilise même email de notre compte Mon Projet Québec. À vous de décider. تحب تعمل deux comptes, تحب تعمل compte واحد. اعمل un email واحد pour les deux. هذا هو بالنسبة للوحدة. إن شاء الله الفيديو هذا كانت باهية. سي un peu précis معناها جات à l'improviste, mais c'est une bonne nouvelle. وكما قلت لكم إن شاء الله ربي يوفقكم وربي يسهلكم. وصلنا من الفيديو نفسر لكم كيفاش لاغيما البلاتفورم une fois que je l'ai essayé والله يوفق الجميع. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And if it's good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory. Now I'm living good, no I'm not living like I used to be. Talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat. When I guitar I won't stop on my feet.
Not even close to the end, it's just beginning.